Arepratio, Mektessa, Voice of Greenland, Pisiarinara, Ne, Tessenilu. Usa Sautitude, and as it was on a rafter, Sapisiarinara, Ne, a suit befissimiking, Ushami, a swan a rafter. Rula, ba, to say a suit, Bishuit, Semisarat to Sak, a Sartipo, is in Nashorazi. Mani angutsit psisamat nikofaratsiga katamamillu tassa tusaasiulernermik semisaqartuupput siullermik tassa piffissam kingullarmi tusaasiutini annertuum samminerartorkuunneeri radioqarfimmik ussassaavtsiut aningaasilernersornaqartussamik pisiarinerarnara pillugu paasissutissattakulaariartigit koenneeri radioqarfik Voice of Greenland 2014 naannerani pisiara taanalu radioqarfik 500,000 kroner rasluni. Inu situnut radio rafik saafiin nittuvok akunnerit tamasa nyt asiassa rattartussa. Ilangu tässä rattartussa lu inu situnut tulluarsakkanik. Voice of Greenland. Uniokutsitsi sytyt FM-mikkut äsikäätsitsi sytyt. Sytyt nelilanna rasluni fibuaib tonlieni urattussanit madunne rappok. Maana kullu radio rafik ussa saavut raani nyt asiassa raanilu internetsikkut tusana rassin nääluni. Nuo mylkoo tässä nyt etsinne edessä tusana syytilasunne ennopaa tulliivusi. Unadu Voice of Greenland äsartsinnera asua raas. Sorun. Tässä länskassa minkä ennen, ennen kuin sari fiin rattattu. Nämmin osattun tämä, että tekokkosautitiot on millannissa, ei niissä meni soinginnetsi, ei se maka tiengirappu. Nämmin osattu tappia ennä, että tunga vielä, että ingatletin oma, niin ei saattu yksi tämä, se äkki tuossa sohtuun, että siinä tämä määrillä, niin ingatletin oma, niin ei se pissaa siihen saadu, että siinä tämä, että ei niissä meni ingittyminen, millannan kannapui piirry tänne, pisin äkärlaa. Tässä on näissä rannissa se edessä ennumakaduk? Tässä me apakutaan, että meillä on kannuittu pidäkumaan nossu kisien, niin länskässä me ennen kanssa rastonna kaitsingeru, niin me on sattunut tekokkosauti, ja kiitos sitten annanut, että meillä on tokadissa pätään, niin se meni soingira. Pian Holm, illit tässä nyt TV, me pisoittaa, että tämä nyt koenne rippe. Ällekäät, että se tarvitaan annara soon. Kanok, esimerkiksi? Sort nu är jag unem misstött ut i nissa du slog in kusen engel sen jag såg att vi finner att allt någonting är så på oss van då sen jag såg sort nu TV mi men du gör på på dem i slår för mig unem misstött i natt och så Nu går jeg igen nu, det ser biffigt som gik ud som med kønnet op der, men det er ret jo ret for mig, hvis jeg er en ret besinde ret der, men det er jo også savt til tid, at ingen er sådan ret, som ikke der er ingen slet nisse, er sødt som mine ret på. Der man kan et ippe. Uden bare sige, min er gød på kan nok, at hun er mit lort til det, den er sin rande, og med det bliver så kunne savt til tid, kan nok. Og jeg kunne tage sin nænder, og bare vatter den ret op. Bare sige, min er besøgt til at Kerrallu näitä raatioita, että pitäisi saada tämän ylärauman. Tässä internetsikkut raatioimik ingatletti tonnissa. Tässä nyt juhlipukin ottaisi luokonnen periaatteessa saada, että äkikitsumik piareikkamillu raatioimik bisnissetsin nyt periaatteessa saada, että tämä ei oppu. Tän raatio nyt iduani piareoppo, ämmäru, pisakko saada sinne ingatlaarallani. Tämä on pääsin näkille sotsun mitään kiikkut. Oka tummeta, missä kun saa otsit siutun, missä niissä suut syrjään nottu nousu. Uu tänne, aatsiu, missä kun saa otsin, niin ingatla rassok, missä ja rappu. Tässä ämättä noudat sitten singille. Mä se, kun risuariaat sitten nottaa uusuupu. Uhua, missä tämä tyttä raatsiu, voisi olla minun pisariksi? Nämä uhua, niin uhua, niin uhua, niin uhua, niin uhua, niin uhua, niin uhua,
Amaru manak kut kuku sutit itu nasuau tinggi sah putas seru tak semua ratiu. Nurut esinna nutia mandaan indu min nak ingat sedaru anda kuku susok pasi waput unit cilu guru. Dan kuku nak utokat suci waput am narik kasus itu nasuaya cakap waput. Isma waput tak setua sutan kuku susok put kisian ni min pisi nak dan itu asal nisan ni manak kut Kerana itu nanti rasuah Peter Sautan idagam mata, tanda berkesimpi setinggi lah. Peter Frederik Løbert, ikut nunat sini tu saya sudi rasuah sudi tasaud. Dalam itu kau nak bisinera, dalam itu lu usah saud tasaud, aning asa dah sana rata samratin bisinera. Kan taman isma kafiris. Nunat sini tu saya sudi rasuah ketua fiasi nolu. Ima tu unam milat tu tak kutus tamam mik. Nunaksu amar topo, tama tu tak kutu waktu esa. Kizian unam milik kacian tak kutu seuni. Unam milik kacian nak asih mengerti sedan wul sistem finiat tu saya sahup. Ima tu pasi tu inu ya kacian inga sedan tunuli aku cinai. Unam milik sini nampat, orang nak tersuju sakit tu siwa. Kizian ni inu ya kacian inga sedan tersuit. Kacian kafe Siwi kafe itu, itu kafe ni sih ingat juga sahaja. Unam milu ya, tapi lepas cepat seorang ni dan wujud ni sekarang tuh kerjaya kafe ini kat tu sahaja. Tapi kan ada cerita ya kap. Tapi so untuk kita sih sekarang tu lagi buat voice of Queen ni ada kaji cerita ni. Bila sahaja saya lagi ini team itu masa hadir wis pada kaji tanu taksi itu masa dengan mutamnya tu. Tetapi mampu, nudar saya sangat fias, sangat sangat fias. Tetapi sisi mewah itu saya mani nuk FM kira, dalam itu nudar saya sangat fokus. Saya mungkin lihat kita kaji banyak fikiran itu. Tapi kalau nampak sesuatu nudar saya wangan jual tu, ada kaji ni saya unik dan soalnya. Kungat itu nak usah nak tuju. Tersa kat sini rapu unam milanam ikut tuju. Dan kan ugas kafe senarai. Unam milanam ikut tuju. Unam milan kat sini nak. Uani kerajaan unat terhad siwa tak ikut niyaslu. Tersa ngapising ni. Kisah ni unat tak idu ani inosut tunut inosut nausunut anu peningas semik. Tunjuk sinyal tu tetan radio mana kena yang tercipap. Unam milik kat sini nombor tak singgah milik ni aku cuci sinyal nombik siu nak tangan kita. Am nu tak sih setaku kerana sinyal tak radio tak kisimi pimisut pisit nangi dah tambah singgih mik tu jangan siot tu beriak fisak put siu siu tu cik nu tak sih senik desem tu jangan sih sambil semin. Tämä on tämä, että kutsuttiin okaudun juo pääsyy minä tippaa. Kerätiin näitä ratsiua, että innoittanut kannita, missä kusautin, että uistuni, että niin sen isätettiin se minuut. Tässä me innoittiin, että me sakkaamme. Mä olen kohtamaan tämän kannakin sen näin. Tämän projektissa on. Tässä on tässä se, että No tässä saattiin myös, että siitä me tuonne missä katsingin niissä, sen uuna ippingi sapua niippo, aningas lähtien oma aningas tunga viisut pisjaksia sinne se tuonut tämä ilut nyt kaksien aningas eli fiin katattuminen missä fiin kannissa tänne ippin nattuatsi papun, uuna inuusutun tunga sumratio tänään tänne minä meni ippin nattuangilla. Kseni, tämä on pidä sitten se, että tämä korona ei ole sinne rannut, niin kuin se ei ole taas, että juuri niin, tämä on tietysti sinne päässä, tämä ei ole nähty sinne rannut, kseni. No taas se ei ole, missä katsin kuttoon, että tämä on ei ole fissa katsin kuttoon. No kaa ikinä, tässä on niin kuin se rannut, että minä etsin minä, kun oikein on mennä, että minä olen raatiova, korona, 8 miljoonin, niin kuin se nyt. Så er ingen stak at dørslugget endnu så den ret til dig sådan langt. Jamen der går ingen så at om der er put indrejer tortitin om. Jamen og ret til sig er rappa ukiuni kigulstonni. Kan det sådan at der ret til at i så tit den er en angst ikke bliver så kusar og tinislu. Apparer jeg tom med det. Sjønne der er med slet 4 millioner kroner inden at
isortinneqarput anorsinik taamaattumi taat ukiuwan siudiani 6 million kroni usmangaluarluteqqamanerlungikkuk taamaattumik amerliartungilli kidiartorput uanilu raatiup taassuma ilaatigut piseqqusaarautinik aningaasalersorneqarnissa inerteqqutaangili natsisimalillugit tassalu taanna uut pisussaaffittu isingaarput ilaatigut inriartortitsinermi piseqqusaarauti atorlugit аммалингаасилэрсуинissarput тасса нуктивимингаани илисси уна акерлеривэрси тааматутраатиумик уссассаавутитсигут анингаасилэрсорнеқартуссамик ингерлатсиссаппат таа қан илиорторарсинаасораа вот уссассаавутитсигут исертитат укунунга раатиоқарфин тивеқарфиннуллу пингаарутиқарторуссу кууннеэри 70 миллион миссанта пифинеқартарлуни Voisi olla kyllä näitä suutioita in miljoon missään isottista sekä ukiomu. Tämä on am nuka kaapa 4 miljoonin näitä ilä koenneen 4 miljoonin näitä uutin. Anna toisu, mutta tämä sukka taap koenneen maa sokutangit uutin anna tuemi. Tämä sek tämä päästi ku sukka luo papput. Oret takua somme. Намминерлут ингерласунут тунниуннеқарунник периарфистаан тунниуннеқарун налунгила инатсин кууна аернарторсиутиқангилақ таамаасиорнissamинут кисиан уутсин унам 4 миллионииннаат уутсиннут кууннаа 4 миллионииннаа уутсин оорарпаруйоруссууп таман пиллуаами лораассаа оқатиисаунукаа оқатиисаа раатиоқарфит сивиқарфину таарсиассан наммин сиуллиусиннаап кисиан тунулиарутақангиллат соор Konam rajum suliakat ini kasihupan. Tanu perkatifit ilajotet perjafistan pinggila. Tamatum masih wisin na pasuk nutaksiya sajtika ama wasuk filanim tunyonya onik cimik kahluin. Raju kafin wetlun cimik kafin utam asingan tunyusin na pu desen kengas Kesin tämän sinun suunnan muun millä katsinä siingit pyrkivuussa. Nuo millä kaan ajan nähtyivä tämä tet usse saatini eningäseni pissaksini on. Usse saatin pissaksini on nykyin mä kunen imennäni toju inusut pissaksut minun etin katsitinga naat kaksatinga tänä pohjunga mennä toju suomi. Sudefrafita mutta suut pissotinga ni pinraami. Ilatluang isut kisammasisutu bayar inisisimasumi inisisimangamik takokkusautin pisisarnaa tisatiu kiltakangatjaksinnaa sallani itäse pisaakangitutullu nimmak esingi sallu takokkusautin pisinissakti. Takokkusautinik pisisussetut saafingisinnaasut ikippallaamisuri taamaroissua unanpillakatinginnissamut taavaru taakku амерлунерлута сулиуна миллагатингиффигилиссагутсиит таматсин малуннартеруйссууссагами тасса уна анилаангассиварси Voice of Greenland уссассаавутсигут анингаассат писа илисси писартаккаси писсаалуаринак тассами анингаассат писартаккуут икилиссаппата нутаарсиассин пилэрсуисиннаарнэрмут киллилиингаатсиартуссаау сор киккку тамат оқартуссаақатаанера тассани эққорнеқартуссаау Шүлисүт икилин қассаппаа тималунне қану илиортоқартариақассава анингаасат писсарсиарисаккугут икилиппата таанна тааннартаа уатсиннер нуманартуааннарпу анингаасат ингерлатинерми тунгавигисагут илангартернеқассаппата нукаар икиниуспаасиннаавиг укуутусагассиарнерми сулиақартут эрнумаста эрнумассута паасиннаангилера инуусуттунораатиу таанне эққарсаатигалуу писсутигалуу таакку инуусуттунораатиу таанне Voice of Greenlandи писеққусаарутин писисареерсоқ писиараарпут имааппоқ аллами унаммиллертуссумик ааллартитсилингилагут таанна анингаасса тааккуиннаарпут пинеқартут таамааттумик писеққусаарутини унаммиллерни аннерулингилақ уаними оқаатиинеқарпоқ Voice of Greenlandни уссассааруттигут миллион тунгаанут укиумут исертитсарнissaа наатерсуутиинеқарпут таамаареппорми тассами таанне ингерлареерсоруна уу писиарингиппут Tänne pääsee kuvaa, että kun isot sinne kattattu, että on kuin sengillä. Emme ole sengillä. Se on mitään muuta, millä on ennen olla sengillä.
Du sagde sig til dig selv, bare til findingerne. Bjørn, der bare så sig på, nu går jeg om 4 millioner inden, og så sagde jeg til, når jeg har sagt det. Hvor vil jeg sagt det til, når jeg har sagt på, og så der er meget dumt. Andet end jeg har bortlået, du sagde 4 millioner inden. Der millioner af sig til en rap, og så til en rap, og så du sagde selv, du nu. Der er nødt til sig til os. I lov at tænke to sabbat, millioner der kunne tænke to sabbat, der kan vi ikke, men du nu har sabbat. I nu er jeg ret til, at jeg Madun kasih bayi madun ni dan asal saya rasa nasir wap tahu nampil kacin ilmu kongin nus am tasyen nelar nasir nus. Nuka kini at kita dah lepian. Nasuk kisah nahu supaya na at cari nak 4 million ni nanti orang na weni asasi nanti apa tak kuat bisa kusau cicut tak kusau cicut tu, ini guys isu tak tu ikhliyah tometa. Si on est sûr, on va se faire un peu de temps. Mais on va se faire un peu de temps. C'est un peu de temps. Bjørn Holm, on va se faire un peu de temps. Voice of Greenland, on a mis en sorte que les gens ne sont pas en sorte de se faire un peu de temps. Makua usah sahaja muslihat, malu unah misalnya cingi nama tunggu sunah aku cicut tu, upah waktan nak anda isma kapunga kisah kata yang kata am. Kan iris kesuara yang mampis Voice of Greenland damat itu, nuna damat. Malin nafi sah pusat tu, dan nudasya set, asalnya cingi kata tu cimi kau tu sakam tu sanggup tan soalnya malin. Malah susah put, malin nafir kalau pisau kandas. Dan soalnya ilah jatuh cini tersuinya ingat satu sahaja tu, unam misalkan cini pisau itu mesti ingat senisa dan cuma nanya susah put, cuma unam misalkan cini rumah cuma ingat sesepet, ni pengerusi mana sesepet dan nazar suci ingat. Atas mana kita okelin nak suri una sivisi mengelas nakasin air apa kisian itu okari sos sempitin engkau subian hal bukan awasak unu mana ikhlasin air. Tessa nunaput isoratori suwak unga kebiasa nunaput isoratori suwak tamarilun itu nunat tamat cikin yang naga tu saya siut ini ayam nasi nasi pok taman nah bisu unah hidangan dessert kurang tu. Du sagde sig til at træne med at gå hjem mod 2.200 km inden ikke så ret og susselig. Dermed du slutter nu. Dermed du sagde sig for Jesus sagde at nu når I så ret og så 56.000 misser ikke endnu ret og du sagde sig til at sige mig som min rande sad hun er mildt når sin næs at og gælde hun ikke går slå sin næve. Tämä kaluartor innuttaisut sumiika luo onnistuun iitussa ja sijoitsijut, verratäätsin rannissa, että tämä okattu saakataan rannut pingautsrakaa. Pressen on meget vigtig i Grønland, fordi pressen er med til at skrive... Pingautsrak toisuu, hvor du sagde sijoitsit illa raffeet, nu når raffeet luo, du sagde sijarisessakaat. Tämä sillun innuttaisut, du sagde nakahlutsik, innu ja katsi innuttu, verratäätsin rannutsik, missi inniessä mitä. Du sagde sijoitsin mig, dem at okattu saakataan rannut pingautsrakaat. Så pressen er meget vigtig i Grønland. Avinga osimasumillu, du sagde sijoitsin ikke verratäätsin rannianer.
Malinnaaniarnerlu unammillernartoqaqaat. Tamaan awinnaaniillini tsaitsiitsi peqataaniarne ilinasnartoruyuuq aviisinilliinniit malinniit illati tamaat kitran ayaami nammina qaasaasiaqinngikkaani insinitriinngikkaani tsaitsiitsi naamik. Elias Larsen eli peqataatinneqanngitsutut misigisimasuni kisimiinngilaq. Tässä pisimäseqartillugu makkua ilangitassiortu ila tusannaarligi nunaqarfinni illoqarfin pisimasi usornartaqimmata maanilu soqarnani tastaadwa amigaatsigisaqakku tamat oqartussaaqataanerani tusagassiuutik pinnitsornaqarsinnaangillat. So det er ekstremt vigtigt, sådan som vi ser det. Urysitin et pingart og øse, hvor der med det hårdt, du sager dig, når det har du til en recept. Der er også penge, som ikke nu er det med kærlig, du sager sig til det, som en rammende sager. Du sager en rammende og næste sager, vi ikke også med sønne, når jeg har ret, du net er mig at sige en rapport. Det som vi, du sager ikke, Thomas, at der sager til det, så når vi er med, når vi er ret af det, der er en bisende, Marina og Sult, Marina og Sting og Sult, der er meget til mig. Tässä uuni pinnakarppo kikku tämät okahtussaakataanerat. Näjä Paulsen uuni okaatsiin karppo. Avinga osima syni, ne juo kalluni. Tusegasiutsin, pekataan ja annak ajonnahto. Uuna edisaasin nää viitään okahtsaanna. Joo. Ukioppisuita pissut sitä maan niinku put mä tässä olisi johtuna eli johtuna tämä kanona sortu koina joka saa siinä otsu avataan pissun tässä olisi on jana ajan niinku sortu osu jo anna niinku aningaisa kissi onna ajan natta syytä jo anna niinku mut sulitussa elokanallu sortu Mäsek am ajonnan nollan niku sol önnä ta ratio koina emi kotta am madugallan niku ila pissutsi si on nation le qiullu ajonnan nollan niku qado angunaqarsinnaava kikkut tamar misiinissaa peqataatinneqarlut eqanoosum imma eqqarsartariaqalerpuul sol ullumikkut teknikikku periarfissat angalanerus sollu studiet mobiliusen danneqarsinnaas atorlu imma periarfis eqaallisarni qarsinnaagaluarput nuwa mulko edissi sermitsaq aakimingaani nuna tamakkerlugo qanoq sapingisartama tusagassiarniartarpis tus sapingisartama et ilangutassiiffingerusutteruussuarpu avannaana alisarnerm tungassutisartam palunku taani nunaatiqarnerm tungassutiqartu assingiinngit kisian tassa taakkuangalanniarnerm aningaasartut taama annertutiitillugit tamanut angunniarner inuit soorlaaqqissuisoqarfimmi inuit tallimaannaappata tamanu angunniarnaayernak usoortoruussuuq kisianni uku aviisit ingerlaalernikut tamanu kuyataan taavalu tamanu avannaani taakku ахуаннеқартарту таакку аторлуаққунарторуиссууппут тааматут исорлиунерусуун пеқатаанияртунут атуартарту аллангаассуут ималуунниит арлаатиуут аққиссуисоқарфиммут аттавеқарнику таакку аторлуарнеқарниссаат киссаатингинарторуиссууқ тасса анингаасанут инатсимму қаннеқ пингаарутера ат тасса қан исиккеқарниссаан сиуннэрсуутеқар синнаасуу қан сиуннэрсуутерассаалерпу Mennäkö kilpipu, katsin sinne apu, ikasajanno, nära niitä uut, aviisi nakita, tukkaksa, että sinne duit. Ikasajat toffin apu, niitä takia tiut, nyt asia sederen, ingerlerissä suki siihen, syrjuki oppesuun, aviisi nakita, piujuan nahtuissa apu. Ksen tässä ussessa autit, mä ette mut, niitä takia mut, nukkiahtua arvoisa apu, kisien aviisi, Nuna tamakkerluu siammartsernaqarnissaanut tapiiffiineqartarnissaat suli pisariaqarpoq uani ikaarsariarnerup ikaarsariarfiup nalaani taamaayallu tiamma sorlu eqqaanaamut uperneemmut allanullu aviisi pakunguttarnissaa taamaayallu naam qulakkerneqarniassammut Nivi Olsen t
tässä tsikilluarit maanga. Oqallinneq imatut ingerlattareernerani. Taamatullu aningaasat ussassaanermut isertineqartart. Taana qanermita tässä oqaatiineqarpoq am tusaassiutilerisunu 4 million taaneqar 4 million amerlasooruissuupput mikisunut. Taan tusarluqanippa. Tässä ima tusaavakka amma dusarnaassuakka. Kisiä eqqaamaqqunarpu aamma inatsimmiimmat inatsisartullu aaliangiiffinginikuummassu ussassaareqqusaasor koinnaari tv-kkut taavaluraatiukku taamammita ja ta ja ja taamatut siunissam isiisumi qanermita inatsisilerniarpus tassa imaattu Pingaartittorjoruujuuarpu taanna mediapolitiikkeqarnassaila tusangassiutitingu politiikki taanna ingerlapparput piaartumik taa ersarissumik suleqatinginnissarpu tassani assu ujartorparput tassa uanaam ilangu tassiami oqaatiineqarpoq avingerusimasuullun avingerusimasumiilluni misiinartiq avataaniillini uani nuussuarmiitit allaalliini aakiisermitsak tiin ajerpaa tamakku eqqarsaatiilli qanneq oqqisuariarsinnaaf tässä ajan nähtävästi tämä kuitenkin asioissa pysytin tämä tingut nyt nähdään iso vahto naapillon. Tämä on tämä nuo naarotin iso juora tekniikki kuin reaktorna am atolua kuslungu innen nyt avinga osin myös nyt nyt siuva reaktorma että vaan tekniikki. Niin olisin kysyä muoni okaatsin rahpo avistikin ajopo internet ekisuor internet sikiä toisuus. Allaatuu tässä enää eqqarsariarfissaqinngit. Joo, eqqarsariarfissaqarpunga aam inariartortikku soqaarput internet sukkanerusoq aam atorluangassaama allarpassuarni ilinniarti taanermu tungasuni aam. Taamaattumi inerisarnissaa taanna aamma imaattu. Nalunngilarpu nunarsuarmioqa taanermu inerikkiartornara tekniikki sukkasoruissuusu. Taamaattumi allamu ingerlanngilangut atornerusariaqarparpu internet. Nuka ikinys tässä kuenna massakumut 63 miljoonin ukiumut pisahtaja kappo. Aion nähdä kärsivis oqan neipo. Ani asut amaslennar pisahtaja kattis pisikin. Se pingisit sinne piusia filan naadnop näpä tohlu. Kelähtin näitä raatsiua ingaslenni jampappu. Ahmedu idätiut. Evin kausi mennä osut. Tusan narannissa, et pisli umannekut. Solt kelähtin näitä raatsiua. Sutis sutiga tiivikut. Ailekaatitsissut immiussissut marlukassigingitsut nassiulluit nunaqarfinni immiussisarnissaq aamulu tassangaanniit inuusut tutusangas ila tusangassiisarnissaat takusassiisarnissaat aningaasan pisariaqartitsingaasun aningaasa taakkua iluanni sapinngisarpu tammaat nunarput sullikkusupparput aamulu inuit pitsaasumik demokratiit malillugu ila tusarneqartarlutillu misigitinneqarnissaat sulissutingerusupparput Uuran mässäkkut, niin mä niin tietysti kiluro kiluronniangi tänä, että tämä pysyy saafiingi tänä, Peter Frederik Løber, tässä illettu sä asiut, så det er så alle illettu nu det er godt tilvært. Er det sivni samme sunne, der går slug af hvis? Sivne, nu bliver der kaffe, kan også sjovt ingen nogen der binde kunne op, så godt til at du også asiut, kønne at du, ukio, anden атернеқангитсоқ аторсиннаанерлуу ааллагаатит илаасортат ааллагаатитааник ингерлаарти виусиннааллу иллоқарфина сиингитунингаани ааллагаатит соқарсиннааллу кисиан тассани оқарф иниссиннеқарпоқ коина чуа кисуссааффиимо коина написсаиппу тааннал усули массаккум усули илуатсингилар нериуппума пиффиссама қаниттуми илуатсиссиннаас коинаатуу аторнеқангиннераани инагина такиси аторнеқангиннерани илаасортатта ааллагаатитассиаат ааллагаатиннеқарсиннаанераас таан киссаатигиор нунатсин тусагассиутилерус каттуффиа ааллартиммал таан агуниаккатта илагиммассуқ илаасортатта ааллагаатитассиаат иллоқорфина сиингитунингааннерсут коинаатуаққутигулу ааллагаатиннеқарсиннаасууппа ааллагаатиккулуар акисиннаасава тэнэ жүдиниут Uudet persiin narsinnaa. Se pingiset sinne täysimä kenäilip. Atohtoa annakamnissa. Mä ilätsi, että mä atuartit sinne, mutta en nousu, mikä ton annakamnissa. Suudis suutsinga osu pakku. Tää mä ettei, mikä kua Peter Freire puhaa tingissä uudet persiin narsinnaa. Kaa mä edu
koinneri pisortaqarfimmut pisortanut taakkuingerlatissalluit nalungilakka taak tanne kanali mikku immerniarlu ilungersuuteqartoqartu maannakkumi taamaallaat inatisartu taatsimiinnerani aammalu immikkut soorlu arsaattunilluunni isiginnaartitsinermi ilaatornaqartaa Naya Paulsen, og jeg personligt så du så sørte ud med sig kulde i den nærmeste sallet. Kan pinga at sørte sig og sige nisse mod i sig som du så sørne som i sig sin nænse. I nu er ret sin nu i nærmere tot den sørste den pinga at sørte som i lunde. Am imma mani pinga na en tot den og imma. Der er med at akkusere sig slutter. Du så sørte pinget sørte inuyaqatsi inuyartornaani inuyartoq qataasussaamik sula qataallutillu taa aama pingaarpoq taan oqallisiineqartu ullun kingullerni najuunneq aama imarisaniippoq tusaassiuti imarisaani ila koina aallartiqqaarma alutorineqartoruussuum uvoq uummarsaasuuvam inuyaqatsiinni taa massakku aama taamatu aaqqissuussaqqinnikkut писааяқарлуарпу политиккикку исмақатсиссути иссаллу қанерни итто тусаассиутиқарне маани пилерсиккусуккиппу мааннасиуниссамлу нуа мүлко илисси аам ниттартагарси аторнеқарторуссуу массак сиуниссамут исигисуми қанеқ ми тессэрмитсяа аакими пилерсаатиқарпис тустаанна инериарторне ингерларусаарпоқ ниттартаккатигут нутаарсиассаан пилэрсуун таанна аннэртусиартуиннэртуссаана нэрсоортамарм таанна атууппоқ санааммуу киссаатингерпаам куаннерип нукиттуутут иниссисиманиссаа унаммиллеқатингин пеққиннартоқ таанна аторусуппарпут нутаарсиассатигут унаммиллеқатингиккут таама питсаассутсикку таматта уатсинну қаффаккиартортеқатигиссиннаангатта ксан таава уна оқаарнитти каасаарнерпна таанииккатта сиунissamut унгасиннерусумут исигисумик ааққисоқарниссаат саассиусеқарник политикки иниссивиннеқарниссаат тунгаанут уна араккаасумик атунгассеқартиннеқарлута иниссиффиинеқарниссаарпу таанна киссаатингаарпу таава таанни каасаарнерпна таани оқалоқатингин писсоқ сиунissami тусаассиутеқарник политикки инистернissaanaammuut оқалоқатаарусуппу Nivi Olsen, tässä tusagassiutit nukittuut kanok pisariakartsikipan. Pisariakartoruusupu inuakatsingi karana tusol ukua inuakatsingi inariahtonna annut adiengi soruusupu. Amma politikkikku ingaslariatsinik nekku tilliisuungamik taavadu kanok. Pekkissumik politikkikku ingaslasimus atorfissakartsipungu tusagassiutit nukittuut. Nu er mulgård tæsse aviset og kjøn nækingullerne, aninga satsivet annertumik, ikke det sær fine ramne kåbun, tæsse asinget satsivet. Dan er det sønnet kanok kingen ramne kåbun? Tæsse, som mit tjert, der vil du ikke gætte dig ramne kåbun, aninga satsivet, inu er tingene aninga satsivet, aninga satsivet, aninga satsivet, aninga satsivet, aninga satsivet, aninga satsivet, таава амма массаккут сиаммартер ависит сиаммартернеқартарнерану таписсути тааккуа униттиккаллернеқарнерану тунгассутеқартаа муатсиммут уннартеруиссуу ила анингаас милиунерпассуунгиккалуарпу сиан сулифеқарфимму таама иттумут анингаасарпаруиссууппу таакку тамат оқартуссааққатаанеруна арлаатсигут иннерлиф анингаас таама амерлатигис икилиса анингаасан таама амерлатигисин икилисаафинеқарнерс тэшэм тама доқартуссаақатаанерат нукиттууми иниссисимассаппа тааққиссуисоқарфиит сулисоқарлуарту тааккуа писариақарпут пиффиссақартариақармат мисиссугассат пиффиссақарлуни мисиссернissaанни инуит икиттуаарсуутиллуит таава пипаллатат ингерлангалуттуиннартарамик таамааттумик таамат таана сиаммартерасарнермут тапифинеқартарне пингаутилеруссуартут иниссисимоор таава сулисут пингииннарлуит малуннааярнангиппа амерланерусу пингалугит таамату мисиссуинеруллуни кулааяанеруллуни писоқарнissa писаа Ливи Олсен тусагассиутит нукиттуут қан иттууппа наатугуллам таан акисинаафи тасса тусагассиутит
nukittu tässä apu inuja katsingin, että mani attuumassut rengittumik okariahtorsinnaasut, aadiengasson raatik, ingammik politikkikkut, idusitarsson rengivillutik okariahtorsinnaanarat. Illuotungerinni atornarahluarsinnaallutik, kiisadu om inuja katsingin, immarsornarahsinnaallutik. Peter Frederik Løbert, tässä edessä synnissarsen, mitä kan esikkerappasit päätäin tarjoa lopkoina tuo, että se on jäppässä. Kysy am edessä, ennen kuin se työ on rannin kuusi? Minä olen tullut syytilössä kattuvia, että ukiomut, ennen kuin se saa olla patlaffi sonnon 400 000. Ukiomut tämä, että kun pelän rannin kuuppu, tämä on tipsilortium rinnut rannissa, annapäivä määrä fiassuunisik pelaffisin. Nakani kuulta tämä ei tässä fissonnam, missä koi on natossa joku ukiumnu tämä. Tämä ei ilasottetta sullinneri, kun nyt katsen, että nyt malittaa siingit radiokaffi engitjungu innosuinissa minulle, piarsmangit tässä on tuo ikionne, että tuo tämä on tuhannia nanni, tuhannia katajutut, periaatteessa nannap tässä on tässä on sort missä tut timisinä on nasin ratut missä kumisiisma on täs aninga sa kamna annop missä unammi narpo tän miss khati sinna nginarpu tä epitinnerassaut tämat tusarnianormi allatutlu ikiuqataanorm periarfissinneqarnissatim tassuun mattunneqangatiartussaa piffisingerlapallam nuka ikiinius kuinneeripsiunissam siunissaa qanoq isikkoqarpa kuinneeripsiunissaa ajussängilla, avetäningen niitä, unen millan kannaus suoput, unen messekku sortilin pissuisilla soput, uanguin näin, sut nyt etsin tyhjäksi isä, tämä mängisluin nappu. Nyt asu, että sinna on ingen niitä, tyhjäksi johvi pessuit, kenäädä pessuit, mä en näkku rinikässä saa, että nyt etsin. Aitsi, tiiviit, nakitellu tämä mennään näin, avetäningen niitä, tikaahtu tässä nyt etsin nyt. Tyhjäksi juuri rannan unen millotit ennen parta. Tän puhujussengilla, kun tämä tuli ismaratsin aaa, nuo okammet, tapasosokat siirtää rappuun. Nakitää pätä, tiiviiupet, raatiiupet lunnit. Okaat siut, ipisikki ahtuamme rappuun, ja vetäningään niitä tyhjäksi onnok, tämä ennen tutsikitillu. Äämmäl kriningissä tämä ennen tutsikitillu. Tämä tuli ismatusahtumik, politiikereut, kassahtutik. Aggressiivisia saa rappu, tuossa siivin ommi, nukittuu, mitä nyt sinne aggressiivisia sokassa. Nivi Ulsen, tässä 2010, missä kummattu rappu, tuossa siivit nukittuu. Tänä on ulkomaanskillu, että on rengillä. Missä kummat siivinissä, mutta kan pidossaa, että rappu se politiikki? Tässä on rannittu, okaan rakatingin järpäkkä, ama okaan rakatafingin järpäkkä, tuossa siivin nukut periusissa. Studerer sig jeg rapper på bjerget, og jeg har allertet på 1. maj, og jeg kan også i går, hvor jeg har også sluttet medieseminarer med dig, og jeg har også sluttet et udsigt og slutter, at jeg er med dig. Det er sådan, at 2000 timer sagde man ret, at sådan en gang er det. Er så mange i tåren? Den 2000 timer studerer jeg nok dog det sag, hvor arbejdsgruppe min gang i studeretningen, min gang i gidsatet, med de unimik at der er sådan en gang du ikke nærdet i den gang et der går er jo nok dog sådan uanne bjerg på uge i sådan en gang ikke at du er også den med gidt sat rammer prioriteret ringer der spinger nok sådan kan ikke indsætte mig så ringer når mit der du nok dog er jo sådan i sort sådan at spinger til nok bare hvis jeg du sådan siger du siger lige til sådan et bud er man der ringe alla kangilla sort kissa tana fu asser suutinga dun kissa tingina qarpo nuna tamaat internet aka kangittu inunnu taman tassani allaqqavo emaat taamam ilata korlorsinnaarpu aningaasa sumingaani tingus tu taamik sananiarpus naamik taanna eqqartorsinnaawarput una piumavara pingaarnersiuissapput tusangassiortu namminerluti oqarlutik una siulluullungaangorusuppar taa oqarusuppunga soorlu oqarneq eqqorpallaangittuusoq арахсимаги пусоқутингинагу таанна писсутингалугу таассума илуани пусоорлутсоолги канно нутсерисарнеқ таанна пилерсинникуума пилерсинникууарпут аама таассума илуаниппо интернетсикку аёрнангиннерисумик мобиликкут аққутиссат аама таакку пивиусунгорникууп тас атаасииннаангиттуми пивиусунгортоқарникуу 2000 тимингаанни кисиоқатисаақарпуна таанна сулиақ
du sagde sig ud til rent beslut, når du er, der er man ikke nærlig, der søger sig ud, så du ikke kan sige noget på. Kan sige, sige noget, der er lort på, inden at du er rettet sig noget, så er rettet, og rettet nogen dunge i øvrigt. Der er nogen penge i sådan ikke. Der er sige noget sig ud, inden at du i som nok vise sig, at du når så sig ud til noget på. Ja. Ikke lidt, Peter Frederik Løber. Nu er den op på Køjne og Sjøl, der er så kommet TV Raffi Radio Raffi. Vi at du ikke engang sådan noget. Kornere mig at du kommer nogen gange i slutningen af det, nu når man måske har taget det, at kakotlu, chikisitlu, piva, ufani, man nu at sin am nomming af nu der ses nogle ting, hvis du har taget det kun den. Det er også lidt nok, hvis man ikke har sin nære på det man, når jeg påsen i man nok og kium at der er jeg kalde og aninga sådan en et ting af det, og der kan sige det der det samme. Der må ikke du så også til deres stemmer ned kan jeg pinge at skrætte sig at du har bare ukjøn at lage tunet, at ingen er sådan en et time og at skrætte sig når så, at ima er måske til at ukjøn du lyder til dem bisavas. Kan der man pinge at skrætte sig at du har bare nu der så du så også til deres nu der man. Pinge at skrætte sig nu, om bisavas jeg kan lo, altså du når du så sådan rækker sin nængel bisavas jeg kan bo der med du ikke sådan så om. Vi fisker også sådan op der med du, og hvis nogen også om at kaste til du, i lue med at kaste til ham så. Er det sådan er det sådan der med du siger med det siger mig, at ingen er sådan sagt du, og kaste til dem er man slet ikke okay til det. Er du også til sådan op? Det er sådan okay til det, sådan at du sådan i sin næste lidt som er sådan at det kun der med en dokus som er noget bagefter. Am una i der Nivi Olsen, tässä oratiin rappo oku okiunut tellimänyt, essa sotiin rappo okiunut tellimänyt. Siumut politiikki rannissa tämän pingaatsin rappo. Tämä on johtaisen näin. Tässä me politiikki kertoon rassin näin, kun siemässä kuten nissisi me tiltytä imänne oratiin rusupaa. Aninga se kannattu äädäkää soisuus ollut inariahtoon. Pääsi jo minä tilaa paataan ne kissaa, että pystyttiin edun aapi pidersaarosi on noin, mä tokkaamme viulluaksen auki siihen, joka rajahtaa niin aasakaan noppu siihen mun aallari ja säässän edun aapi. Tää on vedu paanaa kallut sitä, kun kontrakti rahluti ukiunut tällimän osarsuutin ennallu. Tää on mättu sinne russoa, mä ajattelin pisahtu ylä kaffa sinne osu, me pysytään tää, kun uningaan ja sopki siihen, niin aasakin liuda radua ruttanut, että sinne. Tässä me koinaa eduani uaisuma kakpunga oma pidersaarusi johluannikko, akutsilluannikko, tämäkko anguna kaksinaas ukiu etäsiin näin aduakpallu, niin aningaan sediin. Tässä ajoko isopput
Mutsiborb, Igel, Davalu, Per, Rusing, Petersen. Og Rasinna, Putama, Takamani, Tusanna, Pussy. Uni, og Rasinna, Asartinani, Ama, Basio, Put, No, Suami, Ubernevi, Bekaninganit, Avisen, Linit, Bissinang, Slet, Intinity, Gigabut, Achibut, Agirassitil. Kanok Pingar, Rativa, Inita, Situsasutin, Piratat, Lornramanissa. Asaju Akisutinik, Uyatus Arapud, Mesequida, Nunakafin, Sumikaruare, Teruni, Pisinafata, Pokumuni, Esafata, Pasing into Tius, Imaka, Takua, Chivik, could Isinau swam, Incinitim, Material Suisuni, Time Bury Office, Asaju, Bury Office, Asu Tarapap, Adosuano, in minute Ukua. Suurit ogastinnom am perafiset qartuga asiingittut soornukaaqqap iginiusoqqaava ida imaatto assiliivimmik nunaqarfinnut nassiunisamakku una avisit massakke qassaatiraatsi taamattut ernumanartut isiiniqarsinaangila nunaqarfimmiillin avisin atuarsinaangit nun tamat oqartussaaqataanaran soorlum taan innerliisaa Joo, on nämä nähtävät, se on eri mitä me tuunga kannat. Kan eri se, mutta tämä pinjappi on nähtävämme tämä me avisen etuottelunissa. Kahto on se puna politiikki, kun perätin eri parti, että kannat aikaisin me pitää nähtävä, mitä kun on tämä nyt tunnissa sinne nähtävä. Tässä am tuossa on ukua. Tuossa nyt taas se sedofi esiinit, uki tämä se asiasuusi sinne apusamitsa äkii. Äningäisen pisahtaja ennikisliahtop uki tämässä. Tämä tyllö surisut sukkasim ure pislitte surisappu. Tän on annimenahtsrangira am nyt asias tuossa resiivin tämän. Tämä tyt sukkasim surinak innikin nak pisitiedu am. Tässä tuossakin tapistin, kun ennenkäisen ehkua sanomme, tämän akutissiusin nämä puhutmessakin minkään niitä tuossakin siitä ämältänärit. Tämä tapistin tunnisalli, että tässä me kanona pitäisi ottaa katsoa nämä ääliäviä. Tämä kuvat uinu, että katsiin niinkään niin isomman kaffiin vapuut. Nyt tämä kertoo tuossakin siisessä puhut. Minna päin kädellä okaisiin, tuossakin siinä minun okaisin etsivissä puhut. Äkyyrisin näissä vapuut. Nyt on ehkä niin kuin niitä tyseläisiä sattukappeita, ei meidän oikeastaan saa sattukappeita. Äämädu, mä sekin minkään niitä tyseläisiä, että mä olisi ajanneri, niin äämä internetsikki tuin, että se niin akutissi olisi nää op internetsikko, nyt taas ees, että kun nyt tämä kertuisi ja mattaatsi, että akutissi niin jäädä siitä. Äämä internetsikki, äkki tuo politiikkiksi sinä, kun sä suin itse, äkki kinnarita niissä säädengin jättää ja kappaa. Innuttaisiin tämä, että nyt sen iso ratous on engin rassinnan ja pitsään päivänä. Äningäiset ovat kun rassinnan ylät. Äningäiset sijoit kannok. Ämmästä on tunnissa sinne asioissa. Perusin, Pirasin. Kun on tämä katua, että sillä on pingaut ratous, niin siis on kuin nyt tämä kertoo tyseläisiä, niin siis on
Pisimässä asiingi tapasui tungevigaru pisaja kasvui näitä potneita suu katsiissa sitä suunut kun tungevigaru ei suunut näitä katsi tungevigaru ei tuossa siutin asen jää. Okaasan jää. Anna osumitun isseltun. Kisien kartorsina arpo tiumut saakki saatsil. Anni ngasak anna arpo pittang ortsiltun soronarimi. Kartuisina arissuungu tusengasiuti ama pittaan osumi anni ngasadifin isseltun. Kisien massekku tokkanna inisisimatiltu taukarsina angirin tusengasiuti ima annartu tingisumitun issuang. Siparniarna idungarsina arpoju massekkokkissa. Sinä kutasinna sinik puritikkikut senanissarsi. Naatorsuuti isinna saarpo. Mokatsivna minä etäät semmoinen jälkeen, kisiä, että sinä kutsit sen? Kulttuuri, kun me tuli on pariusissa, unna ukiomanna akkuaan rahtuissa avok innetti sahtunut, etäät semmoinen on tyhjieni. Tämä on, että nari johsuoro suppunga sinä kutsit sen pitää sinne okadoka tässä, että aamadu sen sieltä, että ukiu unna kangiutsin. Uani aama okallisiin siuttamme okallisiin varpuut ussassaari sanno. Nyt tarttakati ussassaari kusangida kuinaa esersuutiin aritsi. Uku massakut atuutut pisakadisimme vallangil. Ersahluna kuinaa pisortaa okap ersahluttu. Ersahinnaa semmoisen esikassava. Takku nämminäkseltä oikeastu tätä sanan kanssa, puhuisin minne missä kun pitäisi minne sisimä put periaatteessa, sammuttia pitäisi minne sisimä put koenar tusen asiut tässä mi ratiukutu tv kutuussa saa sinä putamarillut ja aninga saa. Niin tarkkaksi ot kisä ussa saa kosangit alkan rapat ersahluttu mikä kuu ersahsan kanssa. Tässä. Ersahlun narkarsimappat ersarinnerusumiksuliassaappat qaqissinnaava. Taan tungatallu edis. Nu taqatiiningaanit isumaqarpuumassakkorinnaa ussassaarisinnaanermin periarfissarisai annertsornaqassangitsit massakkulqaatiuk tviik periarfissan taan piginassaga. Taavada amnaatorsuutiarnaalakkersuusup inatsisit ersarlussimappata aaqiivigiumaaraat nittartakkatiwut ussassaarisinnaanerm tungas. Ida pifis annik tuo pisutigelu ida annik tuo jopa saaratun ida usa katanno ida annik shoni mä ida kukkurutanno me tuisegasiit imaka pisutin pivyusu tama potes tuisegasiit tama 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 tuisegasiit tuisegasiit tama kulttuuritsin tungevikattu. Tässä uoni pinnakappa usse saa sanoa ääma. Nevi Ulsen tässä nämä sirivik, että kakuu mitä tekisin näiden saapuut uoni tuseksi juuri uoni nyt aktsarina.
Tässä massa kun me aslahtereerpungut, amma oradoratingi vangut, naapereerpungut, injaslahtereerpungut takko. Takussa asumik, amma du ersaakinnaamik ukiunaatinnangu okahfingasi politiikki ersaakassu sakkumuutissa. Ukiok naatinnangu politiikki ersaakassu tässä kulttuurannamut naadikassu sortaamu okahpoh. Ullut fjortnit kangiu pätäh kulaapaa aallikaatinnagakkissaak. Tässä on suurikatsara Jonas Lyselvill, joka sinne kallunäytöt ingatlet savaa, unnusjohtoarisi.